Kui̱c kɛ Nuäärä go̱o̱r kɛ Nuäärä tekɛ brain. Buɔ̱ny mi ti kɛ brain cɛ jɛ nhɔk. But mi thil i̱ brain bɛ jɛ nhɔk. That's why cieŋ kɛɛl kɛ yɛ, cieŋ kɛn kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ ɣöö thilɛ yɛ ŋiɛth. Ŋiɛthdun ɛ jɛn kɛl la, mi lat yɛn ɛ jɛn ta̱a̱ ŋiɛthdun. I̱ Nuääri kɛ refugee bikɛ jiɛɛn ti nɛ Nuäär go̱o̱r bɛ ruëëc. Ɛ ram mi thil ŋiɛth, ŋiɛth ɛ kuëyɛ. Thilɛ yɛ ŋi̱th. Ku ɛ ba̱r mi ci ruëëc ɛ kä Gambɛla mi bɛ ku lat cɛ development agenda mi jɛ lat. Alamitu Mɔt ti ŋu lat. Näkɛ ni Nuääri. Mɔt Jul mi pay jiɛɛn mi pay gua̱r kɛn Alamitu Mɔt. Cɛ ŋu lat cɛ näk ni Nuääri. Ba̱r diɛn ni wal bɛ diaal i̱ ruëëc ni wal before kɛ luaak Tut kɔn. A jɛn a bɛr mi jɛ ben wi̱i̱ kɔam bä Nuääri näk ba bɛ diaal köök jɔɔdɛ. Ji̱ ga̱a̱c na tëë ci kac dɔɔt lo̱kɛ ni Nuääri. I'm very glad ko ca ri̱w kua̱rkiɛn ca näk a federal government. A good news. Jɛn the same thing ma lɛt kä bɛr Nuääri kä Gambɛl ko ba näk ni kɛ kɛ nɛy dɛ näk naath ba kɛ näk. Jɛn the only way, jɛn treatment kä terrorist community ti näk naath all the time. Thilɛ diɛn. Wi̱c dee ruac ɛ human animal dee na kul tekɛ pi̱th di wi̱i̱ni na yieth na rɛɛ. Yath na ŋɔmni. What is this? Gambɛl ɛ big city mi ca ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tëëkɛ airport mi di̱i̱t. That airport ba turn ala international airport kɛ long run. A big airport kä Africa. Lo̱k yɛ refugee, Gambɛla airport lätdɛ UN, lätdɛ refugee. The same Nuer refugee lo̱k yɛn ɛ kɛ part of refugee tin cieŋ Gambɛla ni wal, ce̱tkɛ nɛy kɔ̱kiɛn ɛ cieŋ kä Gambɛla. Mëë ji̱ South Sudan mi na ben Gambɛla go̱r kɛ ɣöö nɛ go̱r independent. Rɛ Gambɛla kɛ lo̱w bi rɛy ni dee kɔn lät kɛ refugee, lät kɛ UN. Kɛ tet ŋu, kɛ tet refugee. A jɛn kul guic federal government of Ethiopia nhɔk refugee to death. Wa cɛ nhɔk ni pua̱nykiɛn baaŋ kɛ tekɛ benefit. Yio̱w ni la ka moc kɛ yio̱w dan yio̱w jɛ kɛ pay kä moc kɛ ben ni niw. Kɛn te diaal buny kɛ bia kual kɛn kan bi kɛn tɛn. Kuan ni ŋuɔn kɛ cikɛ la ca ŋuɔn ni bɛl kɔn, bɛl kɔn kɔk buny, kɔk buny tin lät UN ko ba kam refugee. Kuan refugee te nööŋ kɛ UN wi̱i̱ ni diaal ci buny kɛ kan kɛn kɔk kɛ diɛn kɛ tɔn. Beni gɔw kɛn kan. Thil beni, thil refugee moc kɛ beni. Kä ben jɛn UN kɛ lo refugee moc kɛ beni ɛ ben ruk man. Wari beni diaal bia kan kä ba na gɔ̱a̱r, bi kɛn gɔ̱a̱r ba ni gɔ̱a̱r diɛn ba ni kɛ education mi di̱i̱t kɛ gɔ̱a̱r. Ci buny kɛ ben lɛl la nyiŋ kiɛn. Ɛ jɛ riɛŋ kɛ Ethiopia ɛ UN. Bɛ diaal ɛ lɛt kä United Nation, kä United Nation ni Gambɛla. Cikɛ pɛy Nuääri. Mi lo̱k yɛn refugee, mi lo̱k yɛn Nuääri. Ɛŋu lɛt yɛn kä United Nation in big number kä Gambɛla before Mengistu Haile Mariam kanɛ jɔc? Ji̱ South Sudan tëë kä Gambɛla go̱o̱r kɛ mun. Kɛ ŋa̱n dee lɛt kä UN lo̱ŋ cikɛ yɛn bɛ. Mi jiäk refugee. Yɛn thilɛ yɛ wi̱c. Bɛr thilɛ kɛ brain. Kɛ brainless. That's why I term them as human animal. Cikɛ human being. They are human animal at the same time kɛ terrorist in nature. Cikɛ nɛy ti cuŋ. Kukɛ lɛ go̱o̱r ŋuɔk tekɛ kua. Federal government of Ethiopia mi pɛlɛ kɔn ko̱r kɛ 1 week kä rɔadɛ, 1 week yɛ dit ɛlɔ̱ŋ. 1 day. Mi nhɔk yɛn ko̱r for sure, mi, if you mean what you say. Cɛ kɔn lat yɛ kɛ last year, every time ci ruac. Banɛ tekɛ joint petition letter, banɛ gɔaa Doctor Abiy. Bɛ kɔn allow freely, banɛ yiëth, banɛ lɔcdan, banɛ lak kä ko̱r. Ɛ gɔaa kɛ yɛ. Derɛ gɔaa kɛ yɛ. Lɛn kɛɛl wä di yɛn a ba̱ny kɔ. Every corner of Gambela, thil bar dee thin. All the way from downtown Gambela, all the way to Dima. Thil bar mi dee tekɛ any corner of Gambela. Ku go̱o̱r yɛn ko̱r. Can we join petition letter banɛ gɔaa Doctor Abiy ba yieth kɛ rɔ thil federal government mi go̱o̱r nɛ kä Gambela? Dee gɔaa kɛ yɛ. Ku go̱o̱r yɛn ko̱r. Ko̱r diaal tin ni yesterday ciɛ na näk kä ŋa̱t kä Abol area. Cia bath attack cia Nuäär näk ni cup akɛl. Every time bia bath attack bia Nuäär näk. Ɛŋu ca yɛ dee cɔl terrorist jɛ mɔ? Nɛmɛ act of terrorism. You are terrorist. Purely terrorist. Jɛn the act of terrorism. Ambushing buses on the road. Ɛ act of terrorism. Ciɛ culture. We tell ne culture like this, we the Nuer, if we say we're gonna fight you, like I said earlier, bi nɛy nɛn. Any corner, any location in a target, you will be crying for next 30 years. Ku la nɛy a go̱o̱r ɣöö ba lät kä ji̱ kɛ puɔ̱ny kur ku ci na ŋɔ̱. Anything mi nɛy jek bakɛ destroy. This is how we fight war. Bakɛ ji̱ warn. Bi nɛy ji̱ ya lät. We are coming. We gonna be ready to fight us. We can never ever ambush people on the road. Ci culture. Dee raan luäk kɛn a go̱r, dee luäk culɛ. Ɛn nuɔ̱t dee jiök ca go̱r. Ci kal ci ko̱r mi gɔaa. Raan ca bä näk. Raan ca bä näk. Ɛ cɛ ŋäc. Raan ba näk ɛ ŋäc ɛ jɛ. Bä rɔ kuɔt ɛ läkä. Ɛ jɛn ko̱r nɛn ti real human being. Real, ram mi real human being. Ŋäcɛ dee kä mi jiɛk kɛnɛ mi gɔaa. Bɛ duerɛ bɛ ɛn mit. Ku ji̱n human being mi ci mi jiɛk cɛ lät kä raan bi lar cɛ lat, I'm very sorry. Tëëkɛ bar kɛl mi ci ruac kä social, mi ci la ruac kä bɛ la ruac kä social media, tëëkɛ bar mi dee mi ruac kɛ cäŋ kɛl bɛ Nuääri support, Nuääri ca näk baŋ bɛr. Tëëkɛ bar mi ci wä la kä jɛ thilɛ. They all being mute, say nothing, denying the fact that they commit the crime. And then bi kɛn Nuääri blame, they kill themselves, when in fact in our history, thil ni culture of killing ourselves on the road. Gambɛla bi Nuääri bikɛ bɛr juɔc thi̱n. Bɛr bikɛ dhil jiɛn kä Gambɛla. They will leave. They have to leave. They have to go. You have to go somewhere you want to go. Go somewhere. Find some places to live. Stay away from where the real human beings living. Bia wä kä luɔk waw. I don't think ba nhɔk luɔk waw. You have to go to Kenya, luɔk Kenya, ba yɔ nhɔk. Kä bia kä luɔk Tanzania, kiɛ luɔk Uganda. Go. Bia Gambɛla, bia live alone, ko bɛ duɔth kɛ real human being ti bi nɛ dial allow to live in peace in Gambɛla. Leadership bä ni cäŋ ɛ looting. They loot public fund, state fund for their own benefit, just to kill Nuer. Ni nɛy ti ni kɛ nɛy dee lɛl di mi cakɛ lɛl di mi jiääk. Yɛn naath mi diɛl yɛn kɛ human animal ti terrorist. Ci ruac go̱r. Ci round table ci go̱r. Think about what had happened in Gaza Strip between Palestinian kɛnɛ Israeli. Tëë di min ci tuɔɔk Gaza, Gaza ya destroy. Thil duel, mi tëëkɛ duel mi te cuŋ kuɛn kɛ kɛɛrɛw. Ca gaat näk kɛnɛ mɛn, ca destroy, ci kɛnɛ ben ji̱ Israel, ci kɛnɛ ben gɛth piny. Ci kɛn keu lɛl ni dɛr Gaza, kä ci kɛnɛ lar thilɛ Hamas mi go̱o̱r ni kä Gaza. We don't need no Hamas no more, bakɛ disarm. A jɛn ti Israel thin right now. Palestinian ca kɛ näk kɛ näk mi jiääk. Do you know why näk, ŋu näk kɛ jɛ mɔ? Näk kɛ mɔ tɔn ta kunɛ diaal wiee ko ca kɛ näk baŋ ko sometime di mi di ti cuɔ̱ŋ dee rɔ tɛn la your own problem. That's why ji̱ wec muɔ̱n diaal ci na ti against Israel ko wec kɛ näk na ni di thil power. Ci di yieth kɛ kɛ riɛth nhiali kɛ ba buuri kɛ ji̱ yiëë kɛ di bam ni ti di̱t kɛ mec ti too much. Ni di bok ji̱ kɛ dur. Ji̱ ni gak ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ji̱ Israel. Bun ruac na kɛ round table ko ba thuɔk go̱r di jɛ kɛ Israel tekɛ cuɔ. Ku ji̱ duɔk ŋɔ every single day, every week, ca na ambush, ca na näk, ca mɛn kidnap, we can get rape, all this, all year round. Ŋua̱a̱ŋ ni kɛn. Kɛn enough is enough. No more. No, thil mi cɔal i̱ Palestine. Ci nɛ yan go̱o̱r kua̱r kin diaal kɛn thuk näk. Kua̱r Palestinian ca kɛ thuk näk ji̱ Israel. Tha̱a̱ŋ in kakä jiɛɛr. Min ci wi̱c kä Gaza Strip. Jɛn the same attitude lat kɛ bɛr kä Gambɛl. Ku mi yɛn mi ŋuɔk yɛn ko̱r gua̱a̱k kui̱ yɛn gua̱a̱k bä guuth thi̱n. Ɛ kui̱ ŋɔaani. Mi ŋuɔk yɛn ko̱r kä kui̱ yɛn gua̱a̱k bä guuth thi̱n ɛ kui̱ ŋɔaani kä yɛ. Let me see, tëë ram cɛ yɔr kɛ dɔ̱ŋ jɔwdä ba, jɔwdä mɛn ciɛk. Yeah, jɔwdä gɔaa. Mi kui̱ yɛn, mi go̱r yɛn ko̱r kui̱ yɛn gua̱a̱k bä guuth thi̱n kui̱ yɛn, ŋäc yɛn cia ji̱ tɛɛdun bä joc. Cua ko̱r kap. Mi kui̱ cu go̱o̱r ni ko̱r, go̱o̱r ni mal. Kɛ ɣöö mal ɛ jɛn bi luɔk ko̱r mi ci bi luɔ̱ŋ, mi ci bi wen kä ci gua̱n tɛɛr bi luɔ̱ŋ kɛ juc. Cu cuaŋ kɛ jɛ go̱o̱r ko̱r. Palestinian kɛn ni go̱o̱r kɛn ko̱r mëë ca ŋuɔk, mëë ca nyuɔth ko̱r mɛn tämɛ ji̱ Israel. Ɛn ni gua̱a̱th tämɛ kiɛn thi̱n kɛn ni kiɛn kuäär kiɛn ni ŋi̱i̱c thilɛ. Power tɛk thilɛ. They just talk, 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 talk. Jɛn the same thing kä bɛr. Mɛ dal yɛn ɛmɛ, mɛ dal yɛn ɛmɛ. Cäŋ bɛ Nuäär kɛc ɔ, Nuäär kɛn ɛ kɛc. Cäŋ bɛ nɛy kɛc ɔ bɛr a lar yɛ. Ti yɛn ŋäc yɛn thok Nuääri. Cäŋ bɛ nɛy kɛc ɔ. Kɛn nɛy ni kɛc. But täämɛ ku yɛn nɛy ja ɣöö bi nɛy ker. Luny mi jɛ tɔɔc. Ba bɛ disturb yak. Bi yak ben kua disturb ba juɛl mi kac kä ja tɔɔc kɛ. Bɛ liɛc mɛth ɛn bɛ wil a yak a bi lɔc nin. Bi yak ben ba juɛl a kac. Bɛ kɛ lɔ juɔc mɛth bɛ rɔ rit. Bi yak luny jɔk. Mi jɛ luny kɛc. What do you think? Mi jɛ luny kɛc. Bɛ yak kɛl mi jɛ kɛp bɛ kac, bɛ thoŋni bɛ nyɔk kɔr yak ni mi bɛ nyɔk kac, bɛ kac, bɛ kɛn ɛ kuak, ba nyɔk bɛ piny jɛ li̱w, bɛ kɛn wä yak diɛn ŋɔ, go̱o̱r kɛn yak diɛn bɛ kɛn kɛ näk. Cua luny ja ker. Luny ni Nuäär, kɔn nɛ jɛ ker, cua nɛ ker, ko bɛ nɛ jɛ bɛ nɛ lɛ riyɛ. Yɛn la ba carɛ ce̱tkɛ real human being. Cua luny ja ker, luny a tɔ̱tɔ̱. Thilɛ mi ŋu la nɛ lec guic ti kɛn ɛ niɛn guic nɛ a yak wa. Ku yɛn yak. Okay, ku yɛn ŋäth Diɛŋkani, Diɛŋkani. Puɔ̱n Nuäärɛ kɛ ko̱r. Ti ŋäc thi̱n. Cieŋ ci rɔ mat bɛr ŋuɔ̱t go̱r kɛn, bia go̱r Uganda. Diɛŋkani ci safe haven kä yɛ go̱r ni gua̱a̱r diɛn bi yɛ luɔk. Diɛŋkani ŋäc kɛn ci rɛ ben ba jiök ni nö. Ci nɛ yiëth Nuääri. Diɛŋkani ba yɛ jiök kɛn ci nɛ yiëth Nuääri moc na riɛk. Tekɛ riɛk diɛn kɛ Nuääri te ŋäc kɛn min ji̱ kɛn lät kä ŋäc kɛn min nɛ lät. Ni tëë mi ŋäc kɛn Diɛŋkani kä Jubɛ gaŋni kɛ Uganda thilɛ kɛ power diɛn dikɛ cuɔ̱ŋ ro̱o̱diɛn. Tekɛ kɛ Nuäär te thi̱n ŋot juɔyɛ kɛ Nuäär te dɔ̱ŋ ci cuɔ̱ŋ la Nuääri. Diɛŋkani ci safe haven ca bi luɔk. Go̱o̱r kɛn luɔk kɛ Uganda. Do you think dee wä go̱o̱r wä nɛ bi bɛr luɔk ni kɛ Uganda kɛ against the Nuäär? So go̱o̱r ni wä kiɛn Diɛŋkani ci safe haven ci ni ci bi luɔk ci yɛn bia cɔl bia ben ni Gambɛl yɛ bi ben bi rɔ bar. Bia luɔk bia go̱o̱r ni gua̱a̱r diɛn ba mi bi luɔk ci Diɛŋkani bi luɔk ko Diɛŋkani luɔk ni Uganda kɛ la wä nɛ puɔt ni ko̱r. Ti mi ŋäc thi̱n ɛ ŋäc yɛ bä duŋ ci go̱o̱r bi thok la. So Gambɛla ɛ Nuer majority kilil. Lät kɛ diaal te ni nɛy thi̱n. Rɛth nhial mi kona kɛ Nuääri, bath ni kɛ Nuääri, everything kɛ Nuääri. We are majority. Ni ɣöö ca na ni kui̱ rɛ̈ɛ̈k ca ŋäc kɛ 1 month. Ɛn nɛy kɔ̱kiɛn kui̱ rɛ̈ɛ̈k. Ca ŋäc. Kɛ wi̱c ŋuan a thi̱n. Lɔcdun cɛ ɣa̱a̱p piny Nuääri piny däk kɛ lo̱o̱ mëë ci Alimitu Muɔt Thar ci kulɔ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ pa̱a̱m ku na lɔ liɛc ku lɔ guic piny. Kä ŋun mɛ kɛ Nuääri kä Nuääri. Kɛ kɛm wi̱cdɛ ci bɛ thuɔ̱k. Ci bɛ thuɔ̱k kä di. Kä Nuääri ti bɛ kä Nuääri zone. Mi ti yɛn kɛ population ti kä na nyuak dhun, why don't they come to the city? Bi lät kui̱ a kɛɛl ci kɛ Nuääri kɛ big number. Ku wi̱lɛ kɛp ŋu kä na ci na jiɛn kä zone bi go̱o̱r bi wä downtown. Bi rɔ la tiɛŋ dhin. Jɛn that's why city open up in big number. Mi ti bɛr kɛ population, why don't they come to the city? Number one, thilɛ yɛ population. Ɛ cieŋ ti yɛn kɛ population. Number two, cia dee ben ko cia go̱r bia cieŋ kɛ human being ti ci cual Nuäär. Kɛ yɛn human animal. Ti tin cam yɛn kɛ ti cam nɛ ci kɔn ɛ far, ci kɛn wä kɛɛl. Ni di cam ni kun nyi kaan kun nyi dul. Kɛ ram mi cɔal ni Nuäär mi cam ni yaŋ math a cak. Kɔn kɛ kɔn ni ti cɛ ni cak kɛ gɔaa ci ni jiɛk kɛ ni kɔn ni ti gɔw luɔk ni bɛr duŋ kɔn ni ti jiɛk kɔn Nuäär duŋ jiɛk ni. Wä fɛnɔ lul even tiɛnam a wänɛ kɛ ciro. Thilɛ bɛ di cieŋ thin di gas di lɛn di nɛ kan kɛ buɔm. But ci nɛ na attack like this, ci nɛ na jo ci nɛ gor. La kɔn yieth every season. Bi nɛ allowed to come back to a home la di cieŋ. Ci ko thuɔk. Nɛ mɔ Nuerism. Nɛ mɔ a symbol of democracy, a symbol of humanity. A jɛn ta̱a̱ tekɛ nɛy. Mi ci ni yiëth kɛ bɛr ba jɔk kɛ run dee destroy. Ca bi pua̱t in nɛ ci nɛ kɛ go̱n ɔ muɔɔr ba wä bi na luäk ni luɔ̱ny jɔk. Kɛ ji̱ dhɔran kä luny jɔk. Bi na jiɛn wun bi nuɛri jiɛn luɔ̱ny jɔk ba bɛr jɔk jur muɔt luɔ̱ny jɔk luɔ̱ny bia gat bi pur kä. Ji̱n ta̱a̱ ti kɛ kɔ kɛ kɔn real human being nɛ yiëth ji̱ thiek dee kɛ dap nɛ ji̱ luɔ̱ny jɔk. Yɛn puɔ̱nykun kɛ hatred toward us bɛ yɛ ja kuëë kä bia disappear. Ku raan ji̱n mi luk nuɛ luk ni democracy mi luk democracy ci ti luk ni tëkdu. Luk ni tëkdu. Kɛ kɔn ni kɔn democracy mi luk ni tëkdu ku ta̱a̱dɛ kɛ kɔ ta̱a̱dan kɛɛl a ji̱n bi survive. Bi tekɛ population bi gɛny. Ba jɛ educate da lɛl kɛn nɛn mɛ mi jiɛk ba yɛ ŋi̱i̱c kɛ judgment bia ti nyuŋ wan imitate kɔkɔ bi yɛn act like really human. Like nyiɛkun ti nyuŋ wan kuɛ nɛy kɛ mɛn tämɛ. Kɛ ciaŋ a gɔaa kɛn nɛn kä nuɔrä. Kɛ ɣöö thilɛ ciaŋ mi gɔaa kä yɛ. Nyiɛkun gɔw bi nɛy kɛ nööŋ nyiɛkun nyuŋ wan bi nɛy kɛ ka̱n la mɛn kɔ bi kɛn a nuɔri run bak a luaak wä dɛp ba dɛm bikɛ wä dap kɛ dɛɛni wä dap kɛ weth diaal. Still kɛ nuɔr. Nyiɛkun ci bi kɔ kɔ ti nɛy ciaŋ mi gɔaa yɛn wun in bä ti yɛn ciaŋ mi gɔaa. Wut bär mi thän ni jɛn. Bɛ kuän bɛ tit jɛn. Di yin dee kun nhɔk di nyiɛkun kɔkɔ mi kuän kɛ nyɛ bär. Kuakä diaal dee tekɛ ni wen kɛ diaal bakɛ la tekdɛ kɛ jɛn tekɛ power cieŋ kɛ ku ti ni kɛ kaat. Bä muɔ̱ɔ̱ŋ bä ben bakä. So dee la di wul tɔw di ba kam yu ba kam ciek. Wee kam ciek mani wee kɛ lel ŋuɛ mi go̱o̱ri jɛ ko jɛn tekɛ gaat. Jɛn the reason why nyɛt bä ben kä nuääri ko di ni kɛ ciaŋ mi gɔaa bi nyiɛ muɔɔk thun bi kɛ ciaŋ gɔaa. Mɛ dee muɔɔk thun bi ben kɔr nyɛ mandiɛn. Mɛn wuthu bɛ ben. Kɛnɛ tɔn ca ran dee guur cäŋ i̱ bɛr yiëth kɛ nuääri. Ca ran dee guur. Dee man thun tin bär dee kɛ guur ɛŋa. Ca dee guur. Ɛ jɛn kul guic bär diaal ni tekɛ kɛ nuääri thun kɛn diaal yiëth kɔn kui̱c mɛ gaŋɛ kɛ. We protect them. Ɛ cäŋ kɛn nyaadiɛn kuɛn. As long kɛ yɛn ji̱ thieekä ti ŋäc ro̱o̱diɛn ti ci gɔ̱a̱r kɛɛl ti cieŋ kɛɛl. Mi yiëth naath kɛ mi yiëth nuääri kɛ bär kɛn bär kɛ diaal tekɛ nuääri kɛ nuääri dhun kɛn diaal thil bar mi ca bi näk kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci bär na yi̱n a yiëth bär. What about kui̱dun yɛn bär? Tëëkɛ nuäär kɛl mi di jek rɛy ji̱ keny kɛ rɛy lɔɔkä nuäär mi cieŋ kɛ bär kä ci nuäär yiëth kɛ bär kä ŋotdɛ nhɔk ciaŋ bär kä ca guäär ram kɛl di jek. Thilɛ nuäär mi di jek cäŋɛ kɛl. Zero. Ɛ ɣöö di ɛ ɣöö cikɛ yɛn human being kɛ yɛn human animal. Ni di näk ni cɛ nyiëëthkiɛn cɛ nyaadu mi ci gaat ku daap gaat bi yɛ näk. Di kui̱ ci rɔɔdu näk. Ku nyaadu ca daap gaat wut ɛmɔ riɛm nyaadu. A jɛn tekɛ wut ɛmɔ ko cɛ nyaadu ca daap gaat. How di riɛm du nyɔk näk? Cɛ nyaadu riɛm du ko cɛ nyaadu ca daap gaat. Rol nuäär di näk. Cɛ nyi muɔɔr mi bar mi ci bar nyi maar kuɛn. Kä yieen a kɛ bär dee guäär. Dee kul guäär la mi tëëdi. Yɛn i̱ tɔ̱ni kɛ yɛn i̱ dee na dee yɛn a Gambɛl yɛn kul ruac di nɛy di thil luɔt. Bär thil kɛ luɔt dee kɛ na kul ruac di nɛy di thil meaning. Meaningless community. How they can govern Gambela State? That's why Gambela thil stability. Kɛ yɛn ŋa̱a̱n ɛn bär. Like in the same topic kɛl all the time, topic kɛl all the time. Ɛn Nuɛri bikɛ jiɛ, Nuɛri kɛ refugee. Bɛ yɛ yɔ̱ŋ ku ŋäc yɛn cɛ ba pɛn. And then bia repeat, sometime bia yɔ̱ŋ ku duɔ̱m ku lat ni ciaŋ mɛ nhɔk i̱ lat yɛn ni ciaŋ bɛ wi̱r yar. Ku cɛ, it's not coming. Just nhɔk ni riet ku bi lar. Nothing is moving and nothing gonna change. Just with the word and time. Huh? So, yɛn Nuɛri diaal ti la liŋ ti la tekɛ ciow ni mɛ ran ciɛrɛ ri ruac lat mɛ ran ciɛrɛ. Bä ben kä Nuɛri bä. Bä tɔ, bä tam dit bä spend kä bär a little bit. Ci lu wa tɔt bä thuɔk. Yɛn ŋäcnɛ jɛ bia ŋa̱c bia lat kä bia jɛ ŋa̱c ɛm kui̱c ba lar jɛ. Ŋäcnɛ jɛ kɔn diaal bär kɛ terrorist. Ram mi terrorist ɛ English word, ram mi terrorist, ram mi näŋ naath kamdun. Mi pɛr naath kä. Mi wi̱i̱ puak yiër. La wath ɛ Nuɛrä puak thi̱n ɛ ben ram moc kɛ biɛth kɛnɛ muni. Muni kɛnɛ biɛth muɔthdiɛn ba pa̱r kɛ pi̱w. Wa Nuɛrä puak thi̱n. Mi kuul ri̱i̱ŋ kɛ wuɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ puak i̱ bony yiëër. Bi rɔ jiäk lɔ bi ci rɔ näk rɔɔd kɛ bieth cɛ pɛn lɔcdi kiɛ mut. Ɛ jɛn kul la guiy ni ŋuan kɔn la kɛn li̱w. Kä mi bɛrɛ kɛn a guic gua̱a̱ jäl kɛ Nuäär ba yɛ guic mi ca ni tɔt dak dak ti dap rɛp ca yɛ nɛn la nɛɛr wä nɛɛr diɔk ba yɛ go̱l ba yɛ kɛ ba yɛ ŋuɔ̱t ba yɛ nɛk ba yɛ cuɔt yiëër. Ba ciökun ba moc kɛ ba yɛn ŋu. Ba kɛ yɛn pɛm. Bia di̱k ni piny mi cia bi lɛl. Cia bi pɛl. Kɛn ji̱ nath kɛn a kär ko mi ci li̱w ji̱du lar a kɛnɛ. Ba ji̱ ran mi ci kɛ ran näk ba ji̱du ba bi kɛn ji̱ ran bi kɛn wuth ko ci bi lɛ cäŋ ci li̱w ci ji̱du cɛ bi lɛ ɣa̱c la mi di̱i̱t ko di thɔaar. Nɛy di kɛn a näk a jiɛk. A jɛn ta̱a̱diɛn thilɛ kɛ forgiveness, thilɛ kɛ ɣöö ji̱n määdiɛn wala nyi cɛ nyaadiɛn wala ŋutdiɛn nak ji̱. Näk kɛn yɛn puɔ̱ny watkɛ kɛ nhiam. Nɛy tini kɛ human animal. They are not human being. Ko real ram mi human being mi ci rin ɔ cɛ dee lat. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal lat tin ci ba ca lat ram mi human being. Ram mi human being la tëë kɛ ɣöö mi jiääk. La mi jiääk na mi jiääk. Ko mi lät mi jiääk la tëë kɛ feeling ko mi jiääk bi dual. Ko mi lät mi jiääk kɛ piny la wä bee kä ji̱. Dee wä ben kä gaat kumi kɛn a ben kä ji̱. Bɛ dhɔr bɛ moc kɛ riɛk. Yɛn kul guic mi ci raan luc rol Nuäär la yɛ ma laari. Ku mi wi̱i̱ tɛ̱̈ɛ̱̈ kä ci raan näk bɛ kɔr bɛ tim bi duɔ̱ɔ̱c ji̱n kärɔa bi gaat ku bɛ kɛ näk kɛn diaal. Lo̱k kɔn mi jiääk. Mi jiääk mi lät kɛ piny bɛ yi guɔ̱ɔ̱r. Näk raan laarɛ. Ci duɔ̱ɔ̱r kual laarɛ. So mi ci lar you are free ku ba cu ŋa̱c ci lat. Kɛ bi lɔc yu tɛth guɔ̱c thɔk ci lar. Nɛy tini kɛ human animal. Ca̱r yɛn cɛ ci ca̱r raan. Bar mi jäl yɛn kɛɛl la go̱o̱r ni dee näk ni ji̱. Bar mi ji̱n thiecɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p la wä gua̱a̱m ba jiök ni ji̱, bɛ jiök ni ji̱, bɛ kuɛth ni ji̱ ŋu thiecɛ mɛ kui̱ yɛ duɔ̱ɔ̱p la wen ɛnɛ. Lɛr yɛ ji̱ la wä kɛn ti wi̱cdɛ kui̱c mɛ cɛ liɛc. Ji̱ ti̱i̱l kä ji̱ nyiri. Lɔcdiɛn la baŋ la waŋ mi thilɔt. Ala lo̱k lo̱k kɛn kɔn kɛn bɛr. Mi ŋot di ji̱n bɛr kɛ nɛy ti gɔw kɛ mɛth ni ku. Ŋot kɛn bɛr ni, kɛn bɛr ni ŋa̱c. Bɛr diaal thilɛ bar mi nhɔk kɔn kɛn diaal lo̱k kɛn kɔn. All of them thilɛ bar mi lɔr lo̱k kɛn kɔn kɛn diaal. Min gɛykɛ ɣöö ci kɛn ko̱r an luäŋ. Duŋ wan ni kɛn ce̱tkɛ kɔn bä ci kɔn dee cieŋ Gambɛl. Dee kɔn thuk kɛn a bä wee cɛ thram dee pɛl. Tiet wec mi ci bär a tɛk. Ti gaat yi liŋ ca bär bär mi naŋ. Nɛ kɛn kɛn diaal dɔŋ gaat nyier mɛn dam mi tek disability ci kɛn a pɛl ba kɛn nɛ kɛn diaal. Nɛ yi nɛ tɔni. Di kɛ guic kɛ human being. Kɛ human animal, not even close to be called human being. Ɛ ber ci tɛm gɔaa dee kɛ cɔl human being kɛ human animal. Look, Gambela. Ɛ kɛn tekɛ leadership right now. Alemitu Umot jɛn the la president of Gambela. Ɛŋu cɛ latdɔ? Thilɛ duɔ latdɛ ni min dee Nuäärä gɛŋ kɛ low. Wuɔcɛ ni Nuäärä buɔ̱m buɔ̱m. Nhɔkɛ ni Nuäärä ni thol luɔt. La Nuäärä mi buɔ̱m buɔ̱m mi tekɛ riɛt ci kɛn a gɔr. Ba wuɔc kɛ pɛl kiɛ dee ji̱ näk. Mi la liŋ i̱ tëëkɛ Nuäärä ti gɔw ti ca näk kä kɔn politician ni. Näk kɛ kɛn a plan bɛr kɛ kɛn diaal. Näk kɛ kɛn lätdɛ kɛn, but ci kɔn a mal la guic, la guic nɛy tɔ̱tɔ̱. Ba näk kɛn intellectual kɔn kɛ pɛl. But ci nɛy ŋuan ci kɛn a nɛn. Lo̱k kɛ ram mi pɛl ɛlɔ̱ŋ ci kɛn a go̱r nɛy kɔn ti ŋuan ca na näk kä UN, ti lät kä UN, ca na näk kä ji̱ sport kɛ, ca na näk ti politician ni. Ɛn ɛ Nuäär mi ci rɔɔd ji̱ mum mi pɛl pɛl mi highly educated kɛn a go̱r bi kɛn a näk. So kur mɔ a political war. Political war la nak ni intellectual. Yɛn intellectual kun bi yɛn kɛ protect. Ji̱n intellectual mi ŋa̱c mi ŋi̱i̱c ji̱n intellectual ci bi jäl baŋ, bi jäl, bi baŋ jäl, bi jäl gua̱a̱ mi thil i̱ security. Raan mi ji̱n intellectual mi ji̱n politician la ti kɛ personal guard, personal security. Mi di pɛy kɛ yio̱w ku ben protect. Ku ji̱n politician, politician la la gaŋ kärɔadɛ. Ci ni ŋuan ti kɛn mal aŋɛk. So ni cɔl bɛr tini cikɛ human being kɛ human animal. Ti duɔ̱ɔ̱cnikiɛn cikɛn tiɛɛr kɛ ruacni kɔn. Wi̱c leadership diɛn cɛ ciɛt kɛ leadership dan. Lɔcdiɛn läthɛ ni ciaŋ kɛ kɔn lo̱k kɛn kɔn for no reason. I̱ ruac kɛ kɛ kui̱ lɛn kɛ Gambɛla ɛ lɛn da i̱ ciɛ lɛn Nuɛri. Mi bi nak history Gambɛla tëëkɛ do̱r da̱ŋ dhieec, tëëkɛ Nuäär, tëëkɛ Komo, tëëkɛ Anyuak, tëëkɛ Opo, tëëkɛ Majaŋgɛr. Tëëkɛ do̱r da̱ŋ dhieec. Tëëkɛ do̱r da̱ŋ dhieec ca̱a̱r jɛn wecdan wi̱n ɛn ca̱a̱r do̱r da̱ŋ dhieec kuɛn tɔ̱ni. Tëëkɛ do̱r da̱ŋ dhieec Gambɛla. So mi wä nak historical bu na loc nak a jak jak la tëëkɛ ni ti tok wec ti jek wi̱c. Kä lɛn diɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. La ka cɔl kɛ native mi bi kɔn ki mi ti United States ti kɛ American, Native American Indian ni. Cäŋ ci yɛn ciötdiɛn kä native. Wi̱i̱ kä Australia bikɛ jek native. Wi̱i̱ Canada native. Kɛn Indian te US kɛn te Canada kɛn wec kɛl. A wec te kɛ native. Te jek kɛ lɛn. Mi wun a Gambɛla historical background. Ni ti la native a do̱r kɛl Majaŋ. Ki Majaŋgɛr. A jɛn do̱r kɛl lɛ jek kä Gambɛla. Majaŋgɛr a jɛn ɛ jek kä Gambɛla. A kɛn native thilɛ gua̱a̱th bikɛ thi̱n, thilɛ kɛ nakä South Sudan, thilɛ kɛ nakä Somalia, thilɛ kɛ nakä Kenya. Thilɛ kɛ nakä Sudan. Ɛ lɛndiɛn jek kä Gambɛla. Nuääri kɔn Nuääri bi kɔn kä Sudan. Anyuak ni bɛ kä Sudan. Alɔ Opo ni bɛ tëëkɛ nakä Sudan. Komo ni tëëkɛ nakä Sudan. Kiɛ South Sudan. Nɛmɔ ɛ pɛk thram dee dispute. Ɛ indisputable truth mi ŋäc kɛn kɛn bɛr, but ci bar dee lar i̱ jɛn ku kɛ ji̱ ka̱a̱cni ku ram i̱ terrorist ɛ wan kackɛ. Cɛ thuɔk lar. Mi wä ji̱ kɛ bar bi expectation ni ciaŋ all the time tuk ruacdun mɛ guut in thok thuɔk lar bä la ni kac. Ku ram i̱ terrorist ɛ liar. Pathological liar. Nyin ta bɛ. So Gambɛla mun na luac kɛ Gambɛla ɛŋɔm Anyuak, ɛŋɔm Anyuak di idi. Bɛ diaal, bɛ Openo, bɛ Lul, bɛ Ciro, bɛ Tiɛnam. Kɛn diaal bäkɛ kä Sudan. Lɛn dan ni ala jɔk kiɛ dan kɛ liw mɛn guiy Openo kɛ liw dan wänɛ kɛ jɔk kiɛ ni raar wänɛ kɛ Maluali kɛ Kol ni wänɛ kɛ Cɔt Guri wänɛ kɛ Puny Mɔ kɛ liw mɛn dan a dhɔr Majaŋgɛr kɛ liw. A dhɔr Majaŋgɛr kɛ liw thil ba de thin ci dhɔr yɛn. All of it. I knew.